Lero pa Nyasa VoiceBox, mkulu wina akuwauza olemekezeka a Kamlepo Kalua kuti achikhala kuti wanali munthu wanzeru, munthu wodziwa ndale kuno kwathu ku Malawi, sibwezi chipani chawo cha MDP chimene adayimira ngati mtsogoleri komanso presidential candidate wa chipanichi mu 1994 chitatha. Kuti a Kamlepo Kalua, mukamati Atupele Muluzi ndiopanda nzeru, inuyo nzeru zanu zili kuti? Chifukwa kuti nzeru zanu zikadaoneka posunga chipani chimene inuyo mudachiyambitsa. Koma ngati chipani chidatha mwakachetechete mosadziwika bwino, ndiye kuti munthu wopanda nzeru ndi inuyo. Kulankhulatu kumeneko kwa mkulu ameneyu pano pa Nyasa VoiceBox. Ndipo tikati timati akamaliza, musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Abale ndi alongo pa Malawi Freedom of Speech, tithokoze kwa amene atumiza audio imeneyi ya bwana Kalua. Timangomva kunena anthu kuti ati Kalua walankhula, Kalua walankhula, walankhula, anthu kumayankhapo, nde zimativuta kuti tiyankhire nawo kapena tipereke nawo maganizo chifukwa chonena kuti zimene zalankhulidwazo tinali tisanazimve. Koma amene atibweretsera apa ndithokoze kwambiri. Komanso ngati nkotheka, ngati kuti zatengedwa ku gulupu lina lache kumene a Kaluwawo alipo, ndikanakondwanso kuti yankho langali ndithu likafikire. Choyamba ndimafuna ndinene kuti izi zimene amanena anthu zikunena kwakuti munthu akakula nzeru zimatha, zimene zija ndizoona. Umboni wake ndi umenewu, a Kaluwawo, chifukwa zimene akunena apa sizikumveka, sizikutanthauza kanthu, chifukwa Kongeresi ndi mtsogoleri ache Chakwera ali pa mpando pakali pano, ndi amene akulamula, ndipo anthu kapena zipani zili zachichirika mochilimika kunena kwakuti zichose mkulu ameneyi pa mpando. Chimodzimodzi 1994, Malawi Congress Party ya Kamuzu, Kamuzu ndi Chakweratu kumaopsatu Kamuzutu. Nthawi yonena kwakuti anthu akanakhalirana pamodzi kuti tichose chipanichi inali 1994, koma 1994 lo kunayima zipani zingapo chifukwa chonena kuti boma la democracy limapereka ufulu kwa munthu wina aliyense amene akuziona kuti ine nditha kuyima, ndikuyima. Ndipo amene a Kamlepo Kaluwawa anali pa mndandanda wa anthu amene anali, ndipo ndiponyanso maujeni chifukwa ife tinavota, ndiponya zimene tinavotera zija, nkhope ya Kamlepo Kaluwa ndi zina lawo lili pamenepo. Bwanji nthawi imene ija samaphatikizana ndi anzawo? Nthawi imene ija UDF inayima paokha, a Kamlepo Kaluwa anayima paokha, a Congress anayima paokha, a Chakufwa Chihana anayima paokha. Bwanji onse aja sananene kuti tiyeni tiyime limodzi kuti tinchose Kamuzu? Chifukwa amasatira malamulo a democracy. Lero pano a Kaluwa amaoneka ngati anzeru, chipani chawo kunathera iwo sitiziwa kuti chinathera kuti. Kupanda nzeru kumeneko ndi chifukwa chache lero angoti ukuwalowera, ukuwalowera, ukuwalowera. Munthu anali ndi chipani ndikuchoka pa kukhala ndi chipani, kaya anachitakatisa kuti sitikuziwa, kungokhala MP wamba, lero pano wakazipinyolesa ku DPP. Lero pano akubwera ngati wanzeru kunena kuti anthu tiyeni tigwirizane tichose boma ili. Kodi anthu sanagwirizane kuchosa boma la DPP? Akumuyamikira ujeni Chihana. Kodi Chihana si amene anali mgulu lochosa DPP pa mpando? Kodi UTM sinali mgulu lochosa DPP pa mpando? Kodi PP sinali gulu lochosa DPP pa mpando? Amene anayima ndi DPP ni ndani? Mmesa ndi Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF? Iwo wakupanga zawo zombwambwana zokodomalazo kumapita ku Kongeresi. Atupele chifukwa choganiza bwino, UDF chifukwa choganiza, anaziwa kuti zimene anthu akupita kuzi sindizo, ndipo ananena Atupeleyo kunena kuti kumene anthu mukupitako sikwabwino, muona mavuto kusogoloku. Anakhala ndi DPP. Amene aja lero anawina kumene kuja sizinayendereko, ndi awo akubwerera kuti koma tikagwirizane ndi DPP yomweja. Ndi Atupele akunena kuti zachibwanazo sindimapanga nawo, ine ndikuchoka ndiyime pandekha, chifukwa choti anthu amene wawo ndi amene aononga ziko, sangakhale limodzi ndi anthu amene aononga ziko. Lero Kaluwa akaime pachulu kumanena kuti Atupele ndi opanda nzeru. Chipani chache iye Kaluwa chili kuti? Alibe chipani chifukwa chopanda nzerucho. Wopanda nzeru ndi Kaluwa. Iweyo Kaluwa ulibe nzeru chifukwa UDF inalipo kuyambira 19 gwebede ndi ilipobe mpaka nalero. Inu chipani chanu chinangolephera kamodzi, chinatha chifukwa chonako kuti mulibe nzeru. Lero mungothamanga ndi MP, lero mwakazipinyolisa motchipa ku DPP uko, mulibe zochita. Kamlepo Kaluwa, zoti ukayima pachulo, hey, hey, Atupele ujeni alibe nzeru amene akunena kuti ayima payekhayo, azikayima ndi anthu amene anawononga ziko. Azikayima ndi amenewo akuziwa kuti akukaononganso uko. Zimenezo Atupele ndi chipani cha UDF, masewera amenewo, zibwana zimenezo sakupanga zimenezo. Muzipanga inu anthu opanda nzeru, AFORD, iweyo Kaluwa, muzipanga zimenezo chifukwa ndi zimene mukuziziwa. Mmangokhala mkhwapha basi, mulibe kupanga chiganizo chanu. Mukanene kuti amakonda kukhala maunduna, mmasa inu ndi amene mukufuna kupasidwa maunduna, mukalembedwe ntchito. Iyeyo akufuna kulemba ntchito anthu. Atupeleyo akufuna kulemba ntchito anthu, osati akalembedwe ntchito iye. Yandipwetekesa mtima, ndayankha mwachonchi. Mwina ndikagona mawa ndiyankhanso.